3 y... Por la Iglesia, para que difunda con el mensaje de Jesús en nuestra sociedad, transforme sus costumbres y revele a toda la salvación que Él nos trajo. Roguemos a siempre todos los que estamos en necesidad de hablar por ustedes y por muchos para el perdón de los pecados. Hagan esto con oración. Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y los acompañe. Amén. En la alegría del Señor pueden continuar en paz. Vamos a dar inicio con el primer paso. 1 kilómetro comienza con el primer paso. Vamos a encomendarnos a nuestra Madre María de Guadalupe, que es la que nos va a acompañar en este camino, que pensemos cada momento, cada paso que estemos dando en ella, en que ya el último paso, pues ya llegaremos a su casa, a la basílica. Que no perdamos de vista nuestro propósito de este camino, que lo recordemos, que vayamos paso a paso purificándonos, ¿verdad? De todo, pues de toda nuestra vida. Yo creo que para eso venimos, ¿verdad? Para eso vamos a México, para llenarnos de energía, para llenarnos de cosas buenas. Ojalá que el Señor pueda hacer su obra en cada uno de nosotros, que nos dejemos, que no pongamos resistencia, que nos dejemos conquistar por el amor de María en su advocación de Guadalupe, por el amor de Jesús, por el amor de Dios. Por eso decimos: Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Amamos a María por ser dulcísima Madre nuestra. Damos gracias a María porque sabemos que siempre está presente para rogar por nosotros. Invocamos a María confiados y seguros de que nos escucha e intercede por nosotros.